Amayi awawa ndi Juliet. Amayi awa ndi die hard weniweni wa chipani cha MCP ndipo ndi aja ankati kuona Chihana aja, amayi amene wawa. Ndipo amayi amene wawa eti, amayi amene wawa, komano finally ndi amene akuoneka anzeru, ndi amene akulimbikitsa mtendere, ndi amene akulimbikitsa azinzawo ena kuti akuluakulu, zikavuta tivomereze, iyi ndi democracy, izizi ndi zimene zikufunikazo. Tabwerani apa, tabwerani apa nzanga, maka akubanja la Atambala, tafika ndi pafupi kuti usiku uno titakambirana kena kake kofulumira fulumira. Tipange choncho ndithu. Ndisatalikitse kagamdiwa, nkhani ndiyakuti nkhani ya ma elections muzitenga ngati mmene muchitira kuti muli mmatenda kuchipatala. Mukakhala mmatenda kuchipatala, mmayembekeza zinthu ziwiri: mwina munthu achira, mwina munthuyo apitirira. Ndi mmene zimachitikira nkhani ya ma elections. Ndeno timafuna tilangizaneko izi mmene zikuchitikira za ma elections. Tengerani ndithu njira yake imeneyoyo and ndi straight. Iweyo mtima wako ukhala pachani? Pa easy. Ukhala pa easy mtima. Tengani ndithu kuti zazipani izizi chimodzimodzi mmene mpangiranso mpira, timu yako yaluza, iweyo khala pa easy kuti nthawi inake timu yako ikadzaseweranso idzatani? Kuti idzawina. Tibwereso kaye. Anzathu akumipando, tsopano ndibwere kwa inuyo akumipando, akuluakulu azipani, maka ndikambe za akufamily yakwathu. Ngati ndikotheka mundimvetsetse. Ah, guys, tete ndiuzaneni zoona, anyamata athu tiakonzekeretse nthawi ya zisankho ikafika. Achinyamata tizikhala okonzekera mbali zonse ziwiri. Tagwa, zisiyeni; tawina, sangalalani moyenera. Kati kumvana pamenepo? Malawiyo, Malawiyo ndi mmodzi. Kaya wina ndani, kaya wina ndani, koma iweyo pakhomo pako ngati supeza njira yopezera ndalama, ngati supeza njira yopezera chakudya, ngati supeza njira yoti izikuthandiza iweyo pakhomo pako, uyembekeze kuti udzakhalabe chimodzimodzi. Kati kumvana pamenepa? Ndiyeno nthawi zambiri pala azitsogoleri ambiri a ndale amene amafuna azika anga m'mitima mwa achinyamata, kati nene kuti azika mkwiyo m'mitima ya achinyamata. Iye taoneni sangatitero, iye taoneni sangatitero. Eh, ah, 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 ah. Zisafike pamenepo. Akukuyikani mkwiyo mu mtimawo, mwana wawo, zidzukulu zawo, aliyense ali kunja kwa dziko lino. Inu mukambogendanagendana, amene avulale ndi ana anu kapena inu nomwe. Chachikulu tizingokhala ndi nthawi yogonjera kuti ah, mmene zikuonekera apapa, mpira uwu watitani kodi? Wativuta. Next time tidzayeserenso, koma tisadzale mikwiyo m'mitima mwa achinyamata. Iyayi, iyayi, zisafike pamenepo. Tiyeni choyambirira tikonde dziko lathuli, timkonde Malawi. Mpata mwapatsidwako, ngati mpata uja Amalawi akana kuti mpata uwu ife apapa nde sitidutsa, apa pokha sititani kuti sitidutsa, muzidziwa kunena kuti amene amalemba ntchito ndi Amalawi. Ndiye olemba ntchito aja ngati aona kuti Uyuyu uyu timuchotsepo apa. Tisakakamire, perekani mpata kumene Amalawi apereka ntchito ija kuti zitukuko za dziko zisayime chifukwa chotosanatosana zala. Kaya mundimvetsetsa pamenepo? Zitukuko za dziko zisayime chifukwa chonena kuti tosanatosana zala. Monga ndanenera kale kunena kuti tizikhala ndi nthawi yogonjerana nkuzindikira kuti apa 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 Amalawi anena kuti nsapitirire basi. Olemba ntchito anena kuti ntchito yatha, iweyo sungakhalenso ndi nthawi yoti upupulume pupulume. Zimenezizi zaononga mayiko ambiri, zakhala zikubwezeretsa mayiko ambiri m'mbuyo chifukwa chokakamira kapena kuwapanga impose olemba ntchito amene anena kuti iyayi, ifeyo ndi amene tinakulembani ntchitoyi, ndi ntchito yathuyi tifuna kuti musiye. Olembedwa ntchito umangotenga tizidatakoto tenkumapita. Si nthawi yoti ulimbanelimbane ndi wokulemba ntchito. Chachikulu mafuna ndibwere pamene kuti tisamulole Malawi kukhala bloodshed just because of dyera la anthu awiri atatu. Pano si nthawi yokonza zinthu zimene zawonongeka, koma ndi nthawi yomvera chimene Mmalawi walankhula kumudziko basi. Nthawi imeneyo idalipo yoti tikonze zimene timafunika kuti titani tikonze, koma panopo tsopano ndi nthawi yongomvera Amalawi ati chani. Chokani inu, tanini chokani. Guys, ine ndimakonda dziko langa ineyo, ndipo sindingalole kuti Malawi uno alowe bloodshed chifukwa cha anthu awiri atatu adyera. Zimenezo sindingalole. Nchifukwa pano ndikubwera poyera kunena kuti anzanga a family ya Tambala, tisayikidwe maganizo olakwika m'mitu mwathu. Enafe mwina mukudziwa kuti pofika ine lero lokuti ndionekere poyera apapa, zonse zimene ndimakhala ndikulankhula ku chipinda kuja, mukudziwa kuti ndikafika kuchipinda kuja ine sindishashalika munthu ndipo sindinyengerera munthu, ndipo munthu aliyense mwina akundidziwa kuti koma uyuyu akakhala apapa akafuna kulankhula amalankhula direct. Ndiyeno pano zija timalankhula zija kuseri kuja zibwere pano poyera kunena kuti Amalawi ndi amene alankhula tsopano. Tiyeni timvere chimene Amalawi alankhula. Tikonde dziko lathu. Tikakakamira, tikakamiza zinthu, ndiye kuti tilibe chikondi ndi Amalawi, ndiye kuti sitikulikonda dziko lathu, ndiye kuti tikulolera kunena kuti mwana wa munthu wina wake pena pake aluze moyo just because inu mufuna kuti ana anu azipitirirabe kumadya mafulu chicken, ka azipitirirabe kumalandira treatment kapena masukulu akunja kachani. Koma first muganizire kaye munthu wakumudzi uja. Munthu wakumudzi musamamtengere simple. Akalankhula munthu wakumudzi walankhula, ndipo pamenepo sipangakhalenso kusintha kulikonse. Ndipo mukampanga impose munthu wakumudzi munthu amene sakumfuna, mathero ake imakhala bloodshed. Ndiye tisalole dziko lathu kukhala bloodshed. Ndimafuna ndilankhule zimenezo usiku uno kuti choyambirira tisanaganize chilichonse, tisanapange action iliyonse, tiyeni tiganizire za Malawi as a nation. Tisakhale ndi mtima wadyera, tiyeni tikondeni dziko lathu. Zikomo kwambiri. Tikhale ndi tsiku lopambana. Kwa anthu ama BP, pepani, tapumani mole mo, mo, anthu ama BP tayesetsani, takokani mpweya. Kutsitsa kuti zinthu ngati zayenda si mmene inuyo mmayembekezera, ayi ndithu, sungani mkhatewo omwe atiyi adzatani, adzamwaso. Zikomo kwambiri Amalawi, tikhale ndi dziko lopambana. Ndiyambire pa kolasi. Kolasi yake ikhale yakuti cholinga chathu ndikufuna kudzathana ndi anthu apa Central Region. Mawu amenewa adalankhulidwa ndi akuluakulu aku DPP. Khalukhalu nthawi ya kampeni yabwera, akusonkhana kubweranso kuno ku Central Region kudzakukopani anthu apa Central Region akuti muwavotere. Mukavotera akutheni. Mukawavotera akutheni. In short, munthu wa pa Central Region amene angatenge voti yake nkukampatsa APM, ndiye kuti mutu wake munthuyo sugwira ntchito. Munthu wa pa Central Region kutenga voti yake nkukampatsa Peter wa Mutharika, ndiye kuti mutu wake sugwira ntchito. Mungathe kuvotera munthu wina aliyense wa chipani chilichonse except Peter wa Mutharika, amene anthu ake kuchokera pakamwa pawo ananena kuti akufuna kuti abwererenso mboma, cholinga adzathane ndi Central Region. Ndipo sakucheza, chifukwa wina wake mwina nkadamutchula dzina pano, koma popangira kuti angaone kuti kodi anthu amamva eti kukupangidwa zitukuko zosiyanasiyana mu tawuni ya Lilongwe, anachita kukamba poyera kunena kuti achewa amenewa akhaula kungotenga boma, ifeyo sadzaonanso olo chitukuko, olo chitukuko sadzachinyantha. Analankhula munthuyo kuchoka pakamwa pake. Munthuyotu ndi wamkulu wa ku DPP, akuti achewa mudzakhaula. Kodi ndifunse nawo chonchi, Central Region ndiye achewa okha? Mukamakamba zinthu zombwambwanazi, Central Region mmayimva motani makamaka? Kapena tinene kuti mistake imene yophatikiza zinthuyi, zomaphatikiza mwina Mulhako wa Alomwe ndi DPP, ndi chimodzimodzinso mmene mukuphatikizira achewa ndi MCP? I don't know kuti anthu inuyo sukulu imene munapita ya mtundu wanji. Jerusalem ka Cyprus University sidakupindulireni. Hello Amalawi anzanga. Ine nitafunsa nawo tsiku la lero. Kodi anzathu aku DPP, anthu tikafunsa kuti kodi a APM mu nthawi yawo adapangako chani, ndeku kumabwera maphunzoto pa chakuti chako, e iweyo chakuti chakuti, kodi limenelo limakhala kuti ndi yankho? Zimayenda bwanji makamaka? Munthu wafunsidwa bwinobwino, amwene mupanga bizinesi, bizinesi yanuyi mwapanga nayo chani, mwapindula nayo chani? Umayankha kuti ah, koma ineyo bizinesi ndapanga zakuti, ndapanga zakuti. Ndeno ife tikufunsani, akabambe afunsa kuti kodi APM mu nthawi yawo adapangako chani? Lozani, adapangako chakuti chakuti chakuti. Kamuziloza kuti adapangako kona ya msewu, adapangako kona ya msewu wa pa Area 18, kona mmafotokoza. Koma zotukwanazo zionetsa kuti sizidayende, sizidachitike chilichonse, simudapangepo kanthu. Nchifukwa chake tsopano malo moyankha funso, koma ndiye tikuphunzotu. Ayi, ngakhale mtatukwana maphunzo 1 million. Sadzampangitsa APM kulowa pa mpando. Siziyenda choncho. Tchulani zitukuko zimene adapanga APM. Musaponde chiphazi cha APM mchitukuko cha Bingu. Musaponde chiphazi cha APM mchitukuko cha Chakwera. Tchulani zokhazo adapanga mu zaka zake 6. Zoti tidalemba, apapa tidayikapo A ndife, apapa tidayikapo B, ah, zidayenda mu, sizitero. Tangofotokozani kuti koma APM adachoka apa kulekeza pakutipa. Osati zimene akupanga Chakwera pano, chiphazi cha APM dya akuti tioneke, muoneke okoma. Ayi, timanena zokhazo zimene iyeyo wapanga mu nthawi yake. So timaloza kuti BICC adapanga Bingu wa Mutharika. Tsono palozanizano pacha palibe ulo chitukuko chilichonse chimene APM adapanga. Mumanena za Bingu wa Mutharika, ndeno APM mu nthawi yake adapanga chani? Tiye tiyankhane tsiku la lero. Maphunzowo tapachikanikaye chifukwa kubwera next week tikufuna tidziwe kuti mwina mungatha kutikopa mwina, nde mutiuze lero kuti APM mu nthawi yake, tchulani zitukuko zokhazokhazo zimene APM adapanga. Osati zotukwa nazo. Maphunzo samulowetsa APM pa mpando, koma chitukuko.